Les amis, on se retrouve pour une nouvelle vidéo avec la connexion d'automne, vibration de la Pachamama, ronde des gardiennes du temps, Hun médecine, ô belle ronde des saisons, mène-moi à l'automne. Je m'en remets à vos sagesses, gardiennes du temps. Je ressens votre présence à mes côtés, telles des montagnes sages, façonnées par la vie et le temps. Le moment est venu, je le sais. Sur ce parcours terrestre qui est le mien, j'accepte cette roue qui tourne, cette nouvelle étape qui m'amène à la contemplation, à la conscientisation, à l'intégration des expériences et connaissances. Je ressens tout autour de moi que les énergies ont changé, le temps a passé. Des forces invisibles m'entraînent à ralentir le pas, à stopper ma course folle, à revenir dans l'être. Cette ronde des saisons est une invitation à l'observation. Mon regard se pose enfin sur tout ce qui est, sur tout ce qui a été. Aucun jugement, juste contempler avec justesse et honnêteté. Tout mon être se tourne vers l'ouest, pour laisser aller ce qui n'est plus vers l'océan. Les vagues matures et sereines emportent avec elles ce que je dois lâcher. En contrepartie, elles ravivent mes émotions. Elles viennent chahuter mon intériorité. Tout se mélange, tout s'active en moi. L'automne est bien là. Je ressens comme une fin, un passage vers demain. J'éprouve le besoin de trier mes pensées et de me dessaisir d'anciennes habitudes ou croyances qui ne vivent plus en moi. Je m'immerge dans la nature, côtoyant les feuilles virevoltantes, les bruissements du vent dans les arbres, en dénûment et les ondes des drues. Tel un animal sauvage, j'écoute, je hume, j'examine, je guette, et je me laisse traverser par les énergies. Je m'immerge de tout. Mon esprit ne peut rien contrôler. Il est secoué de pensée en pensée. Toute la vie se manifeste en moi. Tout est dissonance et désordre. Tout est cacophonie et bousculade intérieure. Je sais, gardienne du temps, qu'il ne peut en être autrement, que tout a une raison d'être, que cette transition automnale est riche de sens, porteuse de grandissement. Je me laisse entraîner dans cette plongée intérieure, ce chemin souterrain m'amenant vers la métamorphose de celle que je suis et deviens. En réinvestissant mon intériorité, je peux apprécier mes forces profondes et ces nouvelles ressources intérieures acquises par les expériences de l'année passée. Je renoue avec le sillage intime de mes vérités et de mes valeurs ancrées. Progressivement, je retrouve ma place, cet ancrage spirituel. Je m'ancre solidement à la force de mon âme et redeviens cette souveraine de mon existence. Et ben, je me suis laissée porter à lire ce texte, c'était pas prévu. Et franchement, j'ai beaucoup ressenti les choses, en tout cas pour moi. Souffle transformateur de la Pachamama, l'air. Souffle, souffle, ne retiens rien. Laisse la tempête libérer tout ton être. Les forces du vent s'activent et te traversent. Le chahut se déchaîne et tourbillonne. L'air siffle, s'engouffre et libère. Souffle, souffle et deviens. Mon voyage a été programmé depuis les lointains horizons. Je souffle, j'expulse, je tournoie et j'accompagne les processus naturels de la terre-mère. Mon souffle est un chant libérateur, un révélateur des tourments, une vibration source d'expansion. À l'automne, je me fais plus vindicatif, plus expressif, plus engageant. J'essaime des messages, j'insuffle la liberté d'être, je transmets ma fougue pour révéler l'être vrai, sans entrave, ni carcan, ni masque. Ma quête est noble, mes chemins sont multiples, mes ressources sont inépuisables. L'automne est la saison au cours de laquelle je m'exprime pleinement, sans détour, sans retenue. La Pachamama m'a défini ainsi, intense, puissant et combatif. Mes tourbillons, mes bourrasques dévoilent les souffrances inaudibles, les passés obsolètes, les ombres enfouies, les entraves inconscientes. Je décroche, j'arrache, j'enlève ce qui ne doit plus être, et portons loin le passé et les blocages intérieurs, tout en déposant au sol les richesses des enseignements acquis qui serviront de terreau aux pousses futures. J'assèche tes larmes, j'oxygène la vie qui ruisselle dans tes veines, je nourris ton propre souffle et active ton âme. Sache que dans les heures sombres de ton existence, je suis ton fidèle allié de transformation, de transmutation et de renaissance. Tu peux faire appel à moi pour t'aider dans tes processus de libération et de détachement. Une fois délivré, tu retrouveras par mon souffle léger des ailes pour te déployer et révéler celle que tu es.
Donc ça, c'est pour l'air. Donc là, nous avions donc la Hun médecine, là, l'air. Et regardez, là, respirer l'automne. Est-ce que ça fait du bien? Ondée du faiseur de pluie, l'eau. Donc je vais vous lire les 4 éléments. Je suis le faiseur des eaux guérisseuses, des eaux ruisselantes, des eaux tournoyantes, des eaux libératrices. Mon art se révèle telle une danse humide et bondissante. Je jaillis des déséquilibres et des obscurités oubliées. Mon savoir-faire est ajusté à ce qui doit être nettoyé et libéré. Il n'y a pas de demi-mesure. Je tempête à bon escient, je révèle les histoires cachées et étouffées, je ruisselle telles des lames sur la terre-mère pour évacuer les blessures qui entravent le flux naturel de la vie. J'accompagne la fusion des sagesses, la métamorphose des erreurs en ressources enseignantes. Je participe au dénuement, au lâcher-prise et à l'acceptation de ce passage inexorable. Mes eaux proviennent du divin et se déposent telles des cadeaux de la source universelle. Elles sont porteuses de messages et de bienfaits. Chaque goutte active et abreuve la terre et le monde. Chaque goutte contient une mémoire, une sagesse infinie provenant du passé. Elle ne se dépose pas par hasard et transmet sa force et son pouvoir. Lorsque mes ondées sont intenses, ne t'abrite pas et laisse-les ruisseler telles des douches lumineuses et providentielles. Elles accompagnent ta transformation, la révélation de ton authenticité. Elles purifient ton aura, gorgent tout ton être. Accueille mes pluies comme de précieuses perles de vie, même si elles alimentent les torrents de tes émotions. Fais-moi confiance, je ravine toujours avec justesse et t'entraîne vers ta meilleure destinée. Et nous avons le 4e élément, effeuillage du règne végétal, la terre. Entends mon appel, fille de la nature. Écoute mon chant qui t'invite au ralentissement, qui t'amène à temporiser ta foulée, à progressivement te déposer au cœur de mes bras cajoleurs et aimants. Ressens-tu ce retour aux sources, ce retour à la terre, au repliement intérieur? Tu n'as plus à créer ni à faire. Le temps est venu de contempler et de récolter. Observe-moi et apprends. J'ai créé, produit et offert. Toutes mes plus belles créations, tous mes plus beaux fruits qui ont fleuri cet été, et les dernières récoltes s'amenuisent progressivement. Demeurent aujourd'hui quelques traces de l'abondance d'hier, nourries par l'amour et l'envie. Le temps m'entraîne vers plus de sérénité. L'heure est à l'acceptation et à l'apaisement. Et à mon tour, je vais récolter les sagesses et les trésors enfouis de ce qui a été. Je savoure chaque instant de cette étape, au cours de laquelle les feuilles gorgées du vécu, les fruits trop mûrs et les dernières graines flétries retombent sur mon sol accueillant. Toutes ces sagesses, tous ces apprentissages exquis vont venir nourrir mon terreau fertile et l'abreuver de promesses futures. J'absorbe les eaux bienfaitrices des pluies denses et généreuses qui viennent irriguer mes ruisseaux souterrains et diffuser les nouveaux savoirs. Je goûte à la saveur de mes erreurs. Je me fais plus meuble, laissant ma croûte se modeler avec le temps, changer son aspect, se mouvoir et devenir cette nouvelle version de celle que je suis. Tout se transforme à ma surface. Je me dépouille. Je laisse s'en aller les feuilles et joyaux d'hier. Je ne retiens rien. J'accepte ce qui est. Mon cœur est chaud, ma terre est humide. Mes reflets colorés révèlent toute la puissance de mes acquis et de mes forces intérieures aux promesses infinies. Si tout est tempête autour de moi, la sérénité est perpétuelle dans mon intériorité. Car je connais mes ressources, je ne doute pas de ma puissance, et je sais que cette étape est pourvoyeuse de bienfaits dans ce processus, cette ronde de la vie et des saisons. Immerge-toi au cœur de mes bras dénudés. Plonge tes mains dans mon terreau meuble et chaud. Observe sa couleur et sa texture nourrie par la vie, le temps et son œuvre. Écoute les bruits du vent. Sonde en toi ce que tu as de plus grand. Libère-toi du passé. Déleste-toi et laisse-toi enseigner. Lâche les résistances et accueille ce qui est. Et je croyais que j'étais au 4e élément, mais j'ai oublié le feu. Plongée ténébreuse du dieu soleil. Moi qui suis si dense, si intense, si réchauffant, me voilà à la fin, à l'heure de mon déclin. La flamboyance de mon règne se termine en cette saison où les couleurs de la nature compensent mon affaiblissement. Je m'éteins, je me meurs. L'air de mon royauté s'étiole pas à pas. Je plonge progressivement dans les abysses du ventre de la déesse,
serein et confiant. Une trêve s'annonce, un temps de grand repos, un temps de régénérescence. Mon cycle a été d'une beauté incroyable, d'un précieux bénéfice. J'ai éclairé, illuminé, doré, réchauffé et fertilisé la terre-mère, les végétaux et animaux qu'elle abrite en son sein. Je connais mon destin, il n'échappe pas à la ronde du temps, à la ronde des commencements et des fins, au cycle de la mort et de la renaissance. Mon cycle s'achève, l'heure est à l'intégration et au changement. En me contemplant, je t'amène à la compréhension que rien n'est immuable, tout est transformation. Chaque étape a son intérêt, prodigue ses enseignements et ses bienfaits. Par ma déchéance, je t'encourage à accepter ce qui est, à ralentir ta course folle, à t'autoriser à rentrer dans ta grotte intérieure. Par mes derniers rayons vigoureux, j'éclaire tes parts d'ombre, tes réflexions profondes, tes émotions enterrées jusqu'alors. J'illumine toutes tes facettes, je leur donne de nouvelles tonalités pour te permettre de mieux les observer, de mieux comprendre, de mieux les transmuter. Et naturellement, je continue d'éclairer ta foi et tes espoirs. Ma mort n'est pas un adieu, juste un au revoir. Comprends qu'un cycle se termine pour moi, qu'il me faut plonger dans les ténèbres alchimiques du ventre de la déesse pour mieux renaître. Mon sommeil sera précieux, bercé par les envoûtements et les incantations du chaudron originel. Toute création naît des profondeurs obscures. Tout joyau lumineux puise sa naissance du chaos et des ténèbres, là où siège le grand mystère. Chamaille, le 31 octobre, sonnera le glace pour moi. Tu festoieras, tu rendras hommage à ma souveraineté passée, et tes espoirs s'élèveront plus haut, guettant l'heure de ma renaissance, au moment de Yule, le 21 décembre. Je t'y attendrai, plus jeune et plus fort que jamais. Voilà les messages des 4 éléments. Et est-ce que j'ai encore un petit message à vous transmettre? Incantation de la prêtresse, souveraine, humble et connectée. J'incarne cette femme sacrée par ma présence juste dans un alignement parfait, enrichi des expériences, des sagesses lunaires et des cycles des saisons. J'ai pleinement révélé ma puissance et ma beauté en me connectant à mes intuitions, aux grandes énergies de l'univers et des esprits. Inondé de lumière, que mon rayonnement puisse s'amplifier, que mon aura prenne totalement sa place. Maîtresse de mon chemin de vie, je suis désormais invitée à gouverner avec sagesse sur mon royaume. Pour l'éternité, je révèle ma puissance et ma souveraineté. Mon être siège désormais dans chacune de mes pensées et de mes actions avec authenticité, vérité et sincérité. Bienvenue, prêtresse, dire votre prénom. Je m'honore et je me reconnais. Pouvoir de vos intentions. Pierre sacrée de la terre et magie, pouvoir de vos intentions. Pierre sacrée de la terre et magie de lune, nuit noire et lune lumineuse. Par mes intentions et par mon balai de sorcière, j'écoute vos messages des cieux et des autres mondes. Que tous les mystères se rassemblent ici même, où les secrets sont prêts à être révélés, les perceptions à observer et à ressentir. Je suis guidée par la roue sacrée de cette nouvelle année, de cette douce lueur de la bougie. Tout s'éclaire telle une féerie. Ce qui était, ce qui est, ce qui sera. Montre-moi ce que je dois alchimiser pour mieux me révéler. Éclaire ce qui doit être brûlé ou transformé par tous les pouvoirs des 3x3, ainsi soit-il. Esprit du corbeau. C'était au petit matin, lorsque les âmes dorment encore. La brume automnale tapissait cette clairière où je m'étais posée. Je sentais l'humidité de la rosée froide et dense traverser l'ensemble de mes tissus. Cette eau de guérison apportait à chacune de mes cellules une stimulation forte et profonde qui me mettait en alerte face à tous les bruits de la nature. C'est là que je vis un corbeau. Il était posé au cœur de cette étendue d'herbes folles et il observait le monde qui l'entourait. Tout de noir vêtu, reflétant peu de lumière, plein de silence, il m'apparut comme un être calme et posé, qui sait combien son message est riche d'un autre lendemain, bien différent de ce que je pouvais entrevoir dans mes projections mentales, mais plus enraciné à ce qui est.
Je fermai les yeux quelques instants. Ce moment dura un temps indéfini au cœur d'un voyage intérieur que je vous souhaite vous conter. En un instant, mon corps se connecta à ce corbeau, et je pris possession de sa couleur sombre mais si profonde qu'elle me donnait le courage d'entrer encore plus au fond de moi. Les yeux perçants, je pouvais contempler toutes mes insécurités, toutes mes peurs et tous mes démons intérieurs. Mes pattes connectées à la terre me donnèrent cette envie d'abandonner ce qui m'entravait. Puis ce fut au tour de mon croassement, encore frêle mais si frissonnant, tel un appel à un nouveau départ, qui se faisait de plus en plus clair en moi. Les plumes denses et légères me donnèrent un sentiment de liberté. C'est là que je me suis sentie prête à m'envoler vers cette nouvelle destinée. L'évolution commence à l'intérieur de moi pour mieux s'exprimer dans l'action de mes intentions. Me voilà lumineusement sombre, mais si puissante, de transformation. Et pour finir, nous allons faire l'incantation de la sourcière de l'automne. Automne, ton énergie d'équilibre et d'harmonie appelle tout mon être à resplendir, même dans la décroissance de mes réussites. Guide-moi à retrouver en moi ce lieu sacré où je vais désormais pouvoir me reposer. Que tes nuits puissent me porter vers mes contrées intérieures insoupçonnées pour mieux révéler ce que je n'ose m'avouer. Feuilles automnales, offrez-moi vos sagesses afin de me redonner avec gratitude à la terre ce qui ne me sert plus. Rayonnez de vos couleurs pour égayer les nuances chatoyantes de mon âme, là où tout est intense, différent, mais unifié. Rivières, mers et océans, remplissez d'eau fraîche les amphores mystérieuses de mes émotions, afin que je puise dans vos profondeurs les ondes régénératrices et miraculeuses de mes perceptions. Vent tempétueux, soufflez vaillamment pour mieux me dépouiller de mon ego et des concepts superflus, car désormais, je désire me mettre à nu. Cœur de feu sacré, chaudron bouillonnant de Pachamama, recueille dès lors toutes mes pensées, mes rêves ignorés, pour mieux les protéger de l'hiver chuchoté. À l'heure des fins, il est temps de m'abandonner pour véritablement m'honorer. Voilà pour l'incantation de l'automne. Donc voilà, j'espère que cette vidéo vous a plu. Dites-moi tout ça en commentaire si vous en avez envie. Donc prenez bien soin de vous, ressourcez-vous, reposez-vous, reconnectez-vous à vos énergies, à vos ressentis. Et je vous souhaite un très bel automne. Et je vous dis à tout bientôt pour une prochaine vidéo. Bye bye!